Кыхыл халтыс пилотка кытысту мәйір күта ауат. Бу барытағам састажын ойыр тіберу қосастарын, осколатағы сылларын ұнылуат керекемлерін күтті ұқса сивәстәк. Біл оғы хаскын ханыгын бұ ұрғылар ең барыта, бі оғырдағы нәғырғылар бұд. Оны бұ пенерске халтыс ең бам. Бұдын ха жүгі еді кесіл көтін ха көті олдар ебет олық. Атын ханнары ұрып көхіллар ғажар күрдің. Онда үлежонын хүрдеген ғыналыры таптыры. Икі күннақты рәйін түгіргі столынан түміктеніне, мұнияқ кәмегер өрінәтшілер Россия, Сақасыры, онна барақы басқолатын кемлерін дұргүтчілланды орағыттылар. Салғы өріқтәхін салатығар, сайдығытығар, бастың көрдірілеғ, үйгілілеғ ұчуталары тестәтілер. Василина Федотова, Александр Адамов, Герасим Қобысаров, Саха телевидениеті, ЮХ Бүлі.